«Новая газетан» журналисташ шен го цӀанбеш бу лакхарчу даржашкара дӀабаьхначарна тӀехь къайлахчу набахтешкахь къизаллаш лелайо бохуш яржийна информаци бакъ яц аьлла Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Царна шайна а хаьа шаьш даржориг 1000 процент аьшпаш буй. ХӀетте а яздо. Соьлжа-ГӀалахь кога тӀе ког баьккхина а новкъарло еш яц цхьанна а, талораш дац, арахь лелош зуламаш дац аьлла дӀахьедина Кадыровс. Цо бахарехь, цхьа нах бу шайн Ӏалашонаш хьалха а яьхна, информацин кампани дӀахьош, Нохчийчоьнан, цуьнан Ӏедалхойн имидж талхорхьама. «Новая газетано» яздира, тӀаьххьарчу беттанашкахь нохчийн куьйгалхочун гонашкахь репрессеш йолийна, балхара дӀабаьхна хьаькамаш, церан гергара нах, хадархой къайлахчу набахтешкахь латтош бу аьлла. Царна тӀехь ницкъ бина къайлаха лелочу бизнесан хаамаш схьабийцийтархьама латтош бу аьлла. Айн-Иса лагерь наш. Сожгли наш лагерь курды. Туркойчоьно тӀеман операци йолийначул тӀаьхьа курдойн тӀемалоша куьйгалла дечу набахтешкахь хиллачу зударша шайн дахарна кхерам бу, шаьш тӀеман конфликт юкъара арадахар дехна Туркойчоьнан, Оьрсийчоьнан Ӏедалхошка. Сан нус, кӀентан кхо-берда ду цигахь. Курдойн Ӏайн-Ӏисса олучу куьпара тӀаьххьара арабевллачаьрца бу уьш. Карарчу хенахь туркойн карахь йолчу меттигехь бу. Туркоша юург елла, хӀусам нисйина царна. 15 зуда, 27 бер ду цигахь, дийцина «Кавказский узел» агенталле Дагестанерчу яхархочо. Маршо радионо яздира, кху беттан 9-чохь Туркойчоьно Шеман къилбаседанехь тӀеман операци йолорах меттигерчу курдошна дуьхьал. Оьрсийчоьнан президенто Путин Владимира шен хьаькамашна тӀедиллина кегийрхоша интернетехь лелочух кест-кеста терго латто. Кремлан сайтехь зорбане даьккхинчу документехь билгалдаьккхина, оцу некъаша Ӏедалхой тӀекхиор бу информацин дуьнено муха тӀеӀаткъам бо кегийрхойн хьежамашна. Иштта Путина тӀедиллина коммерцица йоьзна йоцчу организацин бух тӀехь кегийрхойн оьздангаллехь динехь кхетош кхиоран координацин центр кхолла. КарабогӀучу беттан хьалхарчу дийнахь оцу хьокъехь шаьш кхочушбинчу балхах шега информаци кхачае аьлла президенто. Иштта бу Маршо радион хаамаш. ХӀорш, кхиберш бовзуьйтур ю шун тхан сайтехь, социал машанашкахь.